Þá erum við komin hérna í hitt húsið, eða hinn helminginn. Já. Hvað ertu með hér helst í stíðum? Já. Hérna mjög skemmtilegur hestur undan ský frá Skálakoti á 4. vetur. Já. Og Hrund frá Ragnheiðarstöðum. Já, já. Þessi á mjög flotta alsystur sem fór í dóm í fyrra. Já. Hlaut 9 fyrir flesta hluti og 9,5 fyrir fegur reið. Já, já. En að klárhrissa. Ætlar að gera það sama með þennan? Ég held að þetta verði nú alliðahestur. Já. En þetta er mjög skemmtilegt tripi. Já. Svo hérna Hringsonur sem að ég á, bara mjög skemmtilegur, efnilegur klárhestur. Já. Hérna eru hestur sem heitir Tótt frá Hjarðartúni, undan Degi frá Hjarðartúni. Við erum nú verið með aðeins undan Degi og við erum mjög svona hrifin af þeim ákvæmum. Já. Sem við höfum komist með puttana í. Já. Og svo hérna Sara, stóravaskari, meiri mín. Já, hérna er einn drottning frá þér. Já. Hún er nú búin að vera í Fóláldsvík. Já, ég tók undan inn í vetur og ætlaði með hann á landsmót. Já, já. Við sjáum hvað setjum með það. Já. Og hérna... Og í stuði? Já, ég bara nokkuð ánægður með hana. Varstu þá að stefna með hana í B-flokk eða? Já. Já. Svo hérna Daggrós undan Glim og Dögg. Fyrstu ölunarhrissa líka. Já, já. Þetta svona mjög skemmtileg hrissa, en hún svona líklega á leiðinni í Fóláldseignir hjá okkur, síðan í sumar. Sýna hana í Kimbaldómi og svo? Já, sýna hana og svo fer hún undir hesturuglega. Já. Hérna Garún Eystrafróðaldi, undan Glímu og Stála. Já, já. Þessi kemst hratt og örugglega yfir með 9,5 fyrir skeið. Já. Hvað stefnt með hana? Stefnan með hana var að fara með henni í A-flokk og svo fer hún bara í ræktun aftur. Hún hefur nú átt 2-3 fólöld held ég. Já, já. Og hérna, svo hérna fyrstu öluna klárhrissa Gná frá Kílhrunni. Og þetta svona bara, svona að byrja í keppni aðeins. Já, já. Flottar einhverju 9-12 brokk viljugæsla á fyrir reið? Já, þetta er bara mjög skemmtileg meiri frá hjónunum í Kílhrunni. Já. Og hérna systir þessara skjótu undan sömu meri og Sjóð. Já, já. Þessi fór í fyrstu ölum 4. vetra í fyrra. Já, já. Og er bara mjög efnileg hrissa. Stefnt á dóm í vor aftur. Já, já. Hérna Orradóttir líklega svona seinustu dropunum á honum. Já. Þetta er bara nokkuð efnileg meiri einnig sem er bara stefnt með í dóm. Já. Og Hringsdóttir frá Miðfelli. Já, já. Þetta er efnismeiri. Já. Þannig að það er eitthvað til hérna á hrossum? Já, já. Hérna Góði gamli. Já. Hann ætlaði líka í A-flokkinn og ætlar. Já, já. Það er gott að þú kemur aðeins inn á þetta með ætla og allt þetta. Já. Hver er þinn hugur gagnvart landsmóti? Minn hugur er bara ef eitthvað kostur þá eigum við bara að halda landsmót. Já. Ég sé ekki alveg af hverju ekki, en ef einhver yfirvöld segja að við eigum ekki að halda það, þá náttúrulega eigum við ekki að halda það. Þannig er það bara, held ég. Ég sé ekki af hverju, ef hægt er að halda landsmót, af hverju við ættum ekki að halda landsmót. Já. Halda möguleikanum opnum í... Já, já. Allir búnir að þjálfa alveg betur heldur en nokkuð tíman áður, sko. Það er allir heima hjá sér á hestbaki bara. Engin truflun. Nei. En hefur við ekki aðeins að rölta hérna inn í reiðhöllina? Já. Bara til þess að sjá. Hvað ert þú búin að vera lengi hér? Ég er búin að vera núna í, verða 1,5 ár. Já. Og líður vel hérna? Já, mér líður mjög vel hérna. Hérna er svona, já, þessi reiðhöll og við erum búin að vera svona aðeins í endurbótum hérna, að setja spegla og... Já. Og hérna, það er bara... Hafið þið verið að fá til ykkur reiðkynnar í vetur eða hvernig? Já, við höfum verið að fá hérna til okkar, hann Tóni hefur komið hérna nokkru sinnum. Tekið okkur aðeins í gegn. Það er bara virkilega gaman. Er það ekki nauðsynlegt í þessu að halda sér? Jú, það er það. Það er bara nauðsynlegt að
láta aðeins kíkja á sig og hrossinn og velta hlutunum fyrir sér. Já. Svo hjálpumst við náttúrulega mikið að hérna bara tamningafólki. En það er mjög gaman að fá tóna. Þannig að þú ert bara ánægður með stöðuna eins og hún Hansi, þú vilt landsmót og ert með góð hross inni og til í allt. Já, klári allt. Takk fyrir spjallið og gangi ykkur vel áfram hérna í vetur. Takk fyrir.